Ég gerði alltaf ráð fyrir að það væri fylgst með því sem ég segði Símann. Ég veit að það var brotist inn í tölvuna hjá mér. Ég lét skoða það. Þá tökum til máls háttvirtur tíundi þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Róbert Marshall, og beinir fyrirspurn til hæstvirts utanríkisráðherra. Forseti biðst velvirðingar, sjötti þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður. Virðulegur forseti, að beina fyrirspurn til hæstvirts utanríkisráðherra, mál sem lítur að teljast þjóðaröryggismál. Og margt stóra tíðinda á pólitískum vettvangi nú helgina. En ein af þeim fréttum sem að flugu var að fyrrandi hæstvirtur forsætisráðherra og núverandi formaður Framsóknarflokksins heldur því fram að það hafi verið brotist inn í tölvuna hjá honum. Og orðrétt sagði háttvirtur þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson á flokksþingi Framsóknarflokksins núna helgina: ég veit að það var brotist inn í tölvuna hjá honum. Og þá velti maður auðvitað fyrir sér hvaða viðbúnaður fer í gang af hálfu hins opinbera þegar slík tíðindi er upplýst um slík tíðindi. Nú heyra þjóðaröryggismálin undir hæstvirtan utanríkisráðherra og ég veit að í farvatninu er að stofna sérstakt þjóðaröryggisráð. Það hlýtur einhver slík rannsókn að fara í gang þegar slíkar upplýsingar er að ræða. Hvar gerðist þetta innbrot í tölvu hæstvirts forsætisráðherra? Hver gerði það? Hvenær var það gert? Hvaða rannsókn er í gangi til þess að tryggja það að slíkt endurtaki sig ekki? Er búið að komast að því hvaða upplýsingar voru í tölvu hæstvirts forsætisráðherra þegar brotist var inn í tölvu? Er ekki þjóðaröryggismál að ræða hér? Er ekki full ástæða til þess að taka slíkum yfirlýsingum alvarlega? Og er ekki full ástæða fyrir hæstvirtan utanríkisráðherra að kalla hið svokallaða þjóðaröryggisráð saman til þess að fara yfir þetta? Annað eins hefur nú valdið tíðendum í til dæmis bandarki pólitík, þar sem að málefni fyrirrandi utanríkisráðherra og notkun hennar og tölvupósti og sér eigin tölvupóst fangi hafa verið til umfjöllunar í marga mánuð og þykir einmitt vera þjóðaröryggismál. En já, menn hljóta að spyrja eftir svörum þegar slíkar yfirlýsingar eru gerðar. Og ég vil líka bæta því við, kannast hæstvirtur utanríkisráðherra við það að finnst sé með ferðum ráðherrans í útlöndum að henni sé veitt eftirför eða veitt sé að brjótast inn í tölvu hennar? Hæstvirtur utanríkisráðherra Lilja Alfreðsdóttir tekur til máls. Virðulegur forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir spurnina. Til að byrja með þá vil ég upplýsa hann það að þjóðaröryggisráði það var samþykkt núna og gert slögum þjóðaröryggisráð voru samþykkt núna 1. september og það er forsætisráðherra sem fer fyrir þjóðaröryggisráðinu og þannig að það er því miður ekki utanríkisráðherra sem gerir það en einhver síðu þá held ég að það séu dagskaplega mikilvægt að þegar svona atburði er að ræða að þeir séu kannaðir. En ég get því miður ekki svarað þessu akkurat á þessum tímapunkti því að það kemur ekki minn hlut að kalla þjóðaröryggisráðið saman. En þetta er góð ábending og ég tel að það þurfi líklega að skoða það eitthvað frekar. Háttvirtur sjötti þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Róbert Marshall, tekur til máls. Já, virðulegur forseti, ég spyr þessa spurningu vegna sem ég hef á tilfinninguna að stjórnvöld taki þessa yfirlýsingu háttvirts þingmanns Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar mátulega bara dálítið svona kæruleysislega. En ég geri það ekki. Mér finnst það vera alvarlegt mál ef að það er upplýst það að hægt sé að brjótast inn í tölvu forsætisráðherra landsins. Og ég geri þá kröfu til stjórnvalda að slíkar yfirlýsingar séu teknar alvarlega, að rannsókn fari fram og þetta hlýtur að vera á dagskrá þá ríkisstjórnarfundarins á morgun. Eða hvað? Að menn fari yfir það, skiptist á upplýsingum það, sín á milli ráðherrarnir, hvort að brotist hafi verið inn í tölvur hjá þeim. Hvort að þeim sé veitt eftirför í útlöndum og svo framvegis. Vegna þess að þetta hlýtur að vera alvarlegt mál þegar upplýsist svona hluti og við hljótum að beina þeim í formlegan farveg þannig að það sé klárt og við vitum það, almenningur hér í landinu, hver það er sem að hefur aðgang að upplýsingum sem varða þjóðaröryggismál, almannahagsmuni og hvort að það sé verið að fara með þessi mál þannig að fullt traust ríkið, þannig að menn geti traust því að þetta sé hérna ekki bara skilið eftir á glambekk og hver sem er komist inn í tölvur sem eru í umsjón ráðamanna þjóðarinnar.
Hæstvirtur utanríkisráðherra Lilja Alfreðsdóttir tekur til máls. Virðulegur forseti. Það sem ég held að gerist núna er að það verður farið yfir þetta mál og það eru þau stjórnvöld sem bera ábyrgð á því sem munu gera það. Við þurfum að sjá til hvort að forsætisráðherra kalli þjóðaröryggisráð saman vegna þessa og það er kannski ekki mikið meira að segja um framvindu málsins á þessum tímapunkti. Og svo nefndi ég þetta líka með að það hefði verið brotist inn í tölvuna hjá mér. Ég veit svo sem ekki hverju gerði það. En var það sannreynt þar að segja hvernig... Já, mér barst póstur sem að vera látin líta út fyrir að hafa komið frá manni sem ég þekki sem hafi svo ekki sendt póstinn og í ljós kom að viðhengi sem í honum var svona njósnaforrið til þess að það inn í tölvu. Þetta kom í ljós eftir ég fekk tæknimenn úr ráðunettinu eða rekstarfélagi stjórnmálasins til að skoða tölvuna. En það var ekkit þetta hægt að átta sig á því hversu miklum upplýsingum viðkomandi hefði náð. Þeir sögðu mér bara að það eina örugga, fyrst að þetta væri svona, væri að skipta harðardiskinn í tölvunni. Var þetta staðfest af manni í ráðuneytinu eða þegar þetta gekk yfir og þú lést skoða þetta? Já, þessi tæknimenn sem skoðu þetta fyrir mig sögðu mér að þetta væri greinlega einhvers konar vírus eða forrit að þessari gerð. Njósna forrit. Já, og það var hins vegar ekki að sjá hversu mikið það hefði virkað. En þeir sögðu eins og er að það væri, að menna alltaf að vera öryggi, það væri ekki einu sinni nóg að strauja harðardiski sem kallaðir. Heldur þurfti bara að skipta og fá nýjan harðardiski tölvuna. Var þetta ekki kert til lögreglu? Nei, ég gerði það ekki, en enda sko, er maður ýmsu vanur úr þessu í pólitíkinni og hafði fengið þau ráð, ekki bara út af þessum stóru málum sem að við var að eiga, á þessum tíma heldur bara almennt að við ættum að gera ráð fyrir því, ráðferðar og ég vil þingmenn bara almennt, að allt sem við settum í tölvupóst væri lesið, að einhverju getur séð það. Utanríkisráðherra segir að ekki hafi verið tekin ákvörðunum hvort þjóðaröryggisráð verði kallað saman eftir yfirlýsingaformann Framsóknarflokksins innbrot í tölvu hans þegar hann var forsætisráðherra. Farið verði yfir málið. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Framsóknarflokksins sagði í rúmlega klukkustundar langri ræðu sinni á miðstjórnarfundi Framsóknar og Akureyri á laugardaginn meðal annars að hann vissi að brotist hefði verið inn í tölvuna hans. Hann hefði látið fara yfir hana í stjórnarráðinu og merki hefði fundist innbrot í tölvuna. Í frétt á Kjarnanum í dag sagt að rekstrafélag stjórnarráðsins hafi ekki fundið nein staðfest merkjum innbrot eftir ítarlega skoðun rekstrafélagsins. Við segjum ykkur fyrst frá því að utanríkisráðherra útilokar ekki að þjóðaröryggisráð Íslands verði kallað saman út af fullyrðingum Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar að brotist hafi verið inn í tölvans þegar hann gegndi embætti forsætisráðherra. Þingmaður Bjartrar framtíðar telur að stjórnvöld hafi sýnt kæruleysi í málinu, Höskuldur Kári Skram segir frá. Sigmundur fullyrti í ræðu á miðstjórnarfundi framsóknarmannum helgina að brotist hafi verið inn í tölvu hans þegar hann gegndi embætti forsætisráðherra. Þá sagði hann ennfremur að honum hafi verið veitt eftirför þegar hann var á ferðalögum erlendis. Ríkislögreglustjóri hefur ekki fengið tilkynning þetta, samkvæmt svari til fréttastofu í dag. Rekstrarfélag stjórnarráðsins sem heldur meðal annars utan tölvumál var hins vegar fengið til að skoða málið á sínum tíma, en samkvæmt svari við fyrirspurn Kjarnans fundust engar vísbendingar innbrot.